muros de Arezzo. Este poema hace referencia a mi encuentro artístico con los murales en San Francesco de Arezzo de Piero della Francesca, la invención de la cruz. Dentro de aquella descarnada iglesia, la nave era una sombra cuyo aliento era un vaho de siglos, y en la hondura vimos la luz sesgando el alto muro y el sueño humano allí, con los colores del más ardiente engaño, las cenizas del deseo de un hombre sepultadas en árbol, en corcel, séquito o ángel. No puso fantasía ni invención. Sobre la faz del hombre y de la tierra dejó el orden debido y admiramos no la belleza física, la imagen de nuestra carne serenada. Suma de perfección es la cabeza humana, sin fuego de alegría y sin tristeza, ni altiva ni humillada bajo el arco del aire azul. Tan quieta la mirada que deja a los caballos sin instinto, sin crecimiento natural al árbol. Se nos narra una historia de este mundo, el pretexto remoto de unos seres como nosotros mismos, mas sabemos que el bien y el mal aquí no son pasiones. La pintada pared nos muestra el sueño que abolió nuestra escoria. Son iguales el moribundo y el que ama, reyes y palafreneros, montes o lanzas, la desnudez y el atavío, sol o noche, los piadosos y el guerrero, la sed y la coraza, quien vigila y el dormido en la tienda, la señora y sus damas, el estandarte rojo y el sepulcro, el joven y el anciano, la indiferencia y el dolor, el hombre y Dios. Enamorado alguna vez y haciendo realidad el viejo sueño de una mejor naturaleza, quiso la perfección, recordando el amor, la dicha mantenida, sus pinceles conservaron los hábitos y gestos terrenales, copió la vida toda y a semejanza de él, aunque visible, un aire hermoso y denso allí respiran, logrando un orden nuevo que serena. Feliz, sin libertad, vive aquí el hombre.